Antosia zrobi ci warkocze? Dlaczego? Ja nie mogę, to ja sobie kręcę. Co sobie kręcisz? Nie. Co ty sobie kręcisz? Wałki. Wałki kręcisz? Myślałam, że włosy. No spróbuj jeszcze raz. Nie poddawaj się. Nie wiem. Przecież ty masz kręcone włosy. Ale ja się mam ale ja nie chcę wyglądać głupio. Aha, dlatego sobie kręcisz? Tak. A pokaż z tyłu, jak wyglądają. Nagramy to. Popatrz, no już 2 sobie nakręciłaś. Tak, A Bombi co sobie kręci włosy też? Piłka nieodłącznie. No zrób Madziuś, papa. Pa, pa, pa. Antosia, papa.